Beberapa waktu belakangan, berbagai daerah di Indonesia terus diguyur hujan. Bagi sebagian orang ini mungkin jadi waktu favorit karena saat musim hujan udara menjadi lebih sejuk. Jika daya tahan tubuh tidak terjaga dengan baik, tubuh jadi mudah sakit selama hujan. Penyakit-penyakit yang sering ditemui di antaranya, yang pertama ada diare, yang kedua akan menyebabkan penyakit batuk, yang ketiga akan menyebabkan penyakit pilek. Apakah Anda pernah mengalami batuk berdahak? Gangguan kesehatan ini kerap menyerang dan bisa sangat mengganggu aktivitas sehari-hari. Batuk berdahak akan membuat dada terasa sesak, tenggorokan gatal, bahkan bisa membuat suara menjadi serak. Batuk berdahak disebabkan oleh udara yang Anda hirup itu kotor atau masuknya zat asing yang mengganggu pernapasan. Dengan begitu, zat asing tersebut menyingkir dan keluar dari tubuh. Zat asing yang biasanya mengganggu jalan pernapasan adalah lendir, yaitu cairan licin berserat. Lendir tersebut akan menumpuk di tenggorokan atau melapisi saluran pernapasan, sehingga menyebabkan batuk berdahak. Apabila jumlah lendir cukup banyak, maka saluran pernapasan bisa tersumbat. Untuk cara mengatasinya, Anda bisa mengobati batuk berdahak secara alami dengan cara berikut ini. Yang pertama, Anda bisa menggunakan bahan alami dengan jahe. Kandungan zat antibakteri dalam jahe merah bermanfaat untuk meredakan batuk berdahak. Saat mengalami batuk berdahak, Anda disarankan mengkonsumsi sari jahe hangat minimal sehari sekali. Yang kedua, Anda bisa membuat ramuan herbal alami dengan madu dan jeruk nipis. Untuk membuat ramuan herbal batuk ini, bisa memeras setengah potong buah lemon atau jeruk nipis, lalu campur dengan air hangat sebanyak 100 ml. Yang ketiga, dengan menggunakan ekstrak daun mint. Kegunaannya yaitu untuk mengurangi peradangan saluran napas. Selain obat herbal alami, kami juga merekomendasikan bagi kalian untuk mengkonsumsi madu batuk El-Imen. Kenapa harus menggunakan madu batuk El-Imen? Karena madu batuk El-Imen adalah obat batuk non-alkohol sehingga sangat cocok untuk dewasa dan anak-anak. Semua faktor tersebut dapat diobati dengan obat batuk herbal ini. Untuk cara pembeliannya, Anda bisa membeli produk kita di Shopee medinaherbal.cms. Untuk sekitaran harganya hanya 40.000 saja. Dengan harga terjangkau, Anda bisa mengkonsumsi madu batuk ini agar tubuh tetap sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.